in litore, et in litore, ecce, sunt pisces. Quoque sunt pisces in mare. Sunt pisces mortui. Nonne? Hi pisces sunt mortui. Et ecce in aedificio plus piscium, multi pisces mortui. Ecce, hi pisces sunt parati. Pisces sunt cibus. Et ecce, fortasse hic vir est emptor et vult cibum, vult piscem. Nonne? Like, canceres sunt in litore. Canceres, oh, sub litore eunt. Valete, valete, canceres. In Mycono colunt flores. Quoque in Mycono frumentum colunt. Et ecce, sunt agricolae in frumento. Et quid agricolae agunt? Oh, sic. Colunt. Word, laborant. Agricolae in frumento laborant. Et est hic alter agricola, qui quoque laborat, non in frumento, sed in floribus. Hi agricolae laborant in frumento, hic agricola in floribus. Nescio quid agat. Ecce, sunt flores quoque. Hoc est oppidum, like in oppido sumus, or in urbe sumus. Et in urbe est femina, et haec femina laborat quoque. Oh, bibit, bibit quoque aquam. Sed quid agit femina? Haec femina laborat, quid agit? Aha, ecce. Panem parat. Ecce, in arbore sunt pomegranata. Sunt pomegranata in arbore, sunt pomegranata in humo. Oh, ecce, multa pomegranata in humo. Et haec est arbor olivae. In arbore sunt olivae. Oh, quid est? Oh, certe, certe. Gratias. Ecce, hae sunt amphorae. Est vinum, certe, in amphoris. Ecce, in hac parte villae est convivium. Et in convivio homines vinum bibunt, et femina lyra canet, et homines saltant. Femina lyra canet, homines saltant, homines sedent, et vinum bibunt. Oh, ignosce mihi. Hi homines vinum bibunt et sedent. Hi homines saltant, et haec femina canet. Ecce est sacerdos. In Mycono est magna statua Dianae. Ecce est, ibi est magna statua Dianae. Et est Diana, certe habet arcum, habet sagittam, et caelum transfigit. Et prope statuam est ara, nonne? Sunt vota in ara, certe. Et in momento ad templum eamus. Ecce. In insula sunt ruinae. Et est alia villa, videtur, magna villa. Et est oppidum, est urbs. Bene. Ea cibum parat. Parat cibum. Ecce, sumus in templo. Est templum Dianae. Sacerdos precatur, sacerdos precatur ad statuam Dianae. Et in hoc templo sunt ossa. Ossa animalia. Ossa cervi. Ossa tauri. Ossa hominis. Haec est ara. Et in ara sunt statuae et pomegranata, flores sunt prope ara. Ecce, non multi homines sunt. Ubi sunt homines? Est alia statua Dianae. Sed ecce, non sunt multa. Oh, ecce. Sunt tabulae. Et urnae. Sed non vere sunt vota. Non est alia ara. Bene. Ubi sunt homines? Ecce, est statua leonis. Statua leonis. Est porta. Sunt monumenta hic. Et ecce, est alia ara. Est ara Dianae. Sed non sunt multa. Oh, ecce. Sunt sagittas. Ah, ecce. Est ara, ara Dianae, et templum Dianae ibi.